guru. Kali ini Dedek mau mewarnai burung. burung. Iya, silahkan diwarnai. Celupkan lagi. Sudah langsung plok. Terus. Yang ini. Pewarnaannya kok. Tambah lagi ini loh, Dek. Ininya loh. Bawahnya loh. Oh, itu lihat bentuknya bagus. Ya. Ditekan. Nah, lagi. Tekan lagi. Iya, terus. Lagi. Yang belum ada warnanya. Tekan, tok, Dek. Bukan seperti itu. Ditap. Ya. Mana aneh? Iya. Ya, terserah Dedek. Ayo ambil warna lagi. Ini warna Iki nggih. Tap kok Dek mau. Tap mau nak bolong iku nek piye. Ya, setengah Dedek. Yang ini. Kalau burung berdarah ya. Dia gambarlah Ibu burung berdarah. Bukan. Bu guru yang ngasih Dedek. Iku tagake sing ngetan to Dayang. Iya. Tagake Dek. Sudah. Apa nih? Enggak sudah ya, lanjut. Lanjut Dedek. Mana? Sambung. Kenapa? Kamu tahu gak? Enggak bau, pewarna makanan. Anak dimakan. Hmm? Anak dimakan. Iya. Lanjut, tap. Bukan. Mereka jilat sama anak makan. Ya enggak ada rasanya. Ya mau mana tak? Tap wae, Dek. Mana wae. Kok gitu? Sudah? Udah. Wah. Sudah. Pelangi alangkah indah. Terus? Alangkah indah. Pelukismu agung. Terus? Siapa? Tangannya. Loh. Sudah? Oh, Yang ini pinggirnya belum loh. itu lah. Oh. Ambil lagi. Dek, kebalik bagus yang ini. Dibalik Dedek ya. Tangannya Dedek kenapa warnanya enggak? Sudah. Ini. Sudah ya. Ya bilang assalamualaikum sama Bu Guru. Dedek. Assalamualaikum Bu Guru. Sampai jumpa lagi. Sampai jumpa lagi Bu Guru. Dadah, hadap sini noh. Dadah. Bu Guru. Dadah.